السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахьчу АллахӀ Дала гӀо дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сулайман-пайхамара дина хилла долуш долу кхо доӀа. Иштта дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Цо кхоалгӀа дина хилла долуш долу доӀа дара, оцу Байтул-Макъдасе чу веанарг къиношех цӀанвина а бен, дӀа ма вахийтахьара ахь аьлла, Деле доӀа дина цо. АллахӀ Дала даздинчу маьждигашех кхоалгӀа маьждиг ду Байтул-Макъдисехь дерг. Сулайман-пайхамара дина хилла долуш долу доӀа тӀе а доьгӀна, вайн билгалдолу циге вахар некъ бина, некъ бихкина циге вахар, и деза хилар, цигахь ламазаш а дина, цӀена Делан дуьхьа, Дела резавархьама, хаза ламазаш деш, цигахь хаза доӀанаш а деш, Ӏибадат дина хилла волуш волниг, цу чуьра къиношех цӀанвина Дала аравалийтург хилар. Иштта оцу дийцарехь вайн беш болу пайданашех пайда бу, ахь мел доккха Ӏибадат динехь, мел боккха дика болх ахь бинехь, мел баккхий белхаш ахь бинехь а, АллахӀ Дала уьш хьоьгара къобалбаре бехкам бу, цӀенна ахь динарг Делан дуьхьа хилар. Делан дуьхьа хилча бен Дала вай деш долчу Ӏибадатан ял луш яц. Шен дуьхьа хилча бен. Цундела нахана гур вацара те, нахана хезар вацара те, наха цхьа диканиг эр дацара те бохуш хила долуш долу и нияташех ша цхьа дика дечу хенахь чӀогӀа ларвала веза. ЧӀогӀа ларвала веза. Ша дийриг гучудаккха гӀерта ца веза. Нагахь санна ахь динарг баккъала цӀена Делан дуьхьа делахь а, АллахӀ Дала хьан Ӏамал-Ӏибадат гучуяккха езахь, муьлхха агӀор яьккхина гучуйоккхур ю хьуна. Хьайн агӀор, хьан декхар хӀун ду хьуна аьлча, хьан Ӏибадат мелла хьулдар, и ца хьехадар, иза цӀенна Делан дуьхьа дар. Цундела оцу хьадисехь хьахдина, оцу циге ламаз дан ваханарг мила валахь аьлла. Оцу ламазе вахар Ӏалашо йоцург, кхин Ӏалашо йоцуш аьлча, цуьнца вайн билгалдолу, муьлхха Ӏибадат а, муьлхха ахь дина хила долуш долу дика а, Делера йолий сатуьйсуш, оцу цхьана ниятца ахь дан дезаш хилар. Кхечу хьадисехь ма-дарра, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху, жамаӀатехь ахь дина хила долуш долу ламаз, ахь хьайн хӀусамий чохь эхь дина, я ахь хьайн балха тӀехь эхь дина, я хьайн базар йохк-есар лелош хьайн туькана чу эхь динчу ламазел а, 25-зза, цхьана хьадисехь, 27-зза деза ду хьуна аьлча, юха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин дӀа охьабоху тӀаккха. Ва залика, иштта и деза хилар муха ду хьуна аьлча, аннаху иза тавадда, цо ша эца ма-деззара шен цӀахь ламаз а эцна, фа ахьсанал вуду, и ламаз эца мелла кхочуш а дина, дуьззиначу барамехь, массо а шен суннат, массо а хӀума лардеш, эца ма-деззара и ламаз а эцна. Сумма хараджа илал масджиди, цул тӀаьхьа маьждиге аравели иза. АллахӀ Делан дуьхьа и ламаз дан аравели иза. Ла юхриджуху илла ссалат, токхо тӀечӀагӀдо иза. Ламаз доцург кхин хӀума дацара и араваьккхинарг. И ламаз дар и араваьккхинарг. И ламаз дийр ду ша аьлла, и цхьана ниятца оцу маьждиге и дӀавахча, новкъа дӀавоьдуш ву иза тӀаккха. Лам яхтахь гӀулчаш яха еза цо, шагиш яха ма еза цо. Хьовсалаш. Лам яхту хутватан илла руфиӀат лаху биха даража. Цо цхьа гӀулч яьккхинчу хенахь, и цо и гӀулч йоккхур ма яц хьуна, АллахӀ Дала цхьана даржехь ялсамане айбина бен. Юха шолгӀа гӀулч яккха еза цо. Ва хьатта Ӏанху биха хатиа, юха шолгӀа гӀулч йоккхучу хенахь, цхьа къа дӀадаьккхина а бен. Цхьаболу Ӏеламнаха кхечу кепара маьӀна даьккхина цунна. И цо яьккхина хила йиш йолу цхьа гӀулч йоккху хьуьйсург аьлла. Цо яьккхина хила йиш йолу цхьана гӀулч цӀарах Дала цхьана даржехь хьала а ойбу иза, цхьа хӀума дӀа а доккху цунна. Муха хеташ, ахьа яьккхина йолу цхьа шаг, хьо маьждиге хьавогӀуш, ахьа яьккхина йолу цхьа гӀулч, Оццул йоккха ял йолуш ду. Хьо ялсаманехь Ӏуьйгуш ду, хьуна тӀера а къинош дӀадохуш ду. فضل المسجد الأقصى وفضل الصلاة فيه. Цундела ма-аллара, и маьждиг деза хилар, Байтул-Макъдисехь долуш долу. Цу чохь ламаз дар деза хилар, иза а хьадисехь вайн билгалдолу, дуккха хьадисашкахь дийцина цуьнан дозалла. И цуьнан деза хиларе кхачам бу хьуна, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккара циге дӀа а вигна, цигара дӀа АллахӀ Дала стигала хьала а вигна, шинний а, тӀаккха шен пайхамарна юкъахь, цхьа Жабраил юкъарло а доцуш, АллахӀ Дала хӀара фард дина, хӀара ламазаш вайн тӀедахкар, и дозалла а туьйш дара цуьнан кхин дозаллаш схьаихича. Оццул деза ду и маьждиг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша иза цигара Маккара Мединат аьлча, оцу Байтул-Макъдисе дӀа а вигна, цигара ша хьалавигар дуьйцучу хенахь боху: «أتيت بالبراق». Буракъ ялийра шен боху шена тӀехаа. «وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البغل», юха пайхамар юьйцу тӀаккха и буракъ хӀун ю. Иза говрал жим-жима а йолуш, вирал жим йоккха а йолуш, иштта говр тайпа ю иза. «يضع حافرته عند منتهى طرفه». И дукха чехка ягӀар шен чӀогӀа долуш, кхоссаялар чӀогӀа долуш, цо цӀа дӀакхоссаелла ша йоккхуш хила йолуш гӀулч, иштта хьо дӀахьаьжча хенахь хьан бӀаьрго мел лоцур ю меттиг дӀа. Мелла дӀалоцур ю. Оццул гена цӀа иштта гӀулч йоккхуш, оццул чехка йоьдуш буракъ яра иза. «فركبته», ша цунна тӀе а хиъна, иштта Жабраил-малико, и цунна тӀехь ша а Байтул-Макъдисе дӀавигира боху. Цигахь пайхамарша и шайн говраш дӀатосуш хила йолуш йолу меттиг яра, и меттигехь шен буракъ а, это цуьнан коча тесна хила йолуш йолу им дӀа а тесна, ша ал-масжид, это маьждиг чу а велира ша, цу чохь ламаз а дина, тӀаккха цу чуьра дӀа АллахӀ Дала стигалшка хьалавигийтира ша боху. Иштта цуьнан дозаллашех цхьа дозалла ду и Байтул-Макъдис иштта деза хилар. Иза дуьххьара бусалбанех дуьххьара къилба а ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Макка а волуша, Макке хьалха Макка а долуша, КаӀба а долуша, Дала омра а дина, эццига верзийтина латтийна, цул тӀаьхьа хӀижрат динчул тӀаьхьа, 16-17 бутт баьллачул тӀаьхьа, юха КаӀбан къилба и ю аьлла, юха схьа а верзийна иза. Цундела цкъа вай къилба лаьттина а йолуш, иштта еза меттиг ю Байтул-Макъдис. «الصلاة فيه مضاعفة». Цу чохь дина хила долуш долу ламаз ахь кхечу маьждигехь дина санна хила Ӏаш дац. Цу чохь дина долуш долу ламаз чӀогӀа деза ду. Масалан, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла, хьарами чохь, Макка хьарами чохь дина хила долуш долу цхьа ламаз, иза 100 эзар ламаз санна ду аьлла. Муха хета? ДӀа а хӀоьттина, цхьа духьа ламаз дина, 100 эзар зухьа ламаз дина санна ял яккхий. Иштта чӀогӀа деза ду иза. ТӀаккха соьга цхьамма хаттар динера, ша и хьадис хезна, хьаьжин цӀе а вахана, 40 шарахь ламаз дина вацара ша, иштта цига ваха а вахана, иштта подогнать дира ша иша аьлла. А цунах вукхар дац, и дац цига лууш дерг, ламаз тӀера дер ду бохург дац, цига ваха а вахана, тӀаккха цхьа делкъа ламаз ду, цхьа пхи ламаз дина, по 100 тысяч ламаз гулдина, саму паргӀат вал бохург дац иза. Шен ламаз хӀума а деш, шен ламаз марха а долуш хила волуш волу стагана хуьлу шен ял. И ламаз тӀера долу бохург дац иза. ХӀуманах нийса кхета веза. Шен луъучарах хеттар ву иза. Атта ма дай тхуна ван, цхьа пхи ламаз дечхьана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь иштта билгалдина, цигахь дина хила долуш цхьа ламаз 100 эзар ламаз санна деза ду. ТӀаккха шен маьждигехь дина хила долуш долу ламаз, иза 1000 ламаз дина санна деза ду. Байтул-Макъдисехь дина хила долуш долу ламаз, иза 250 ламаз дина санна деза ду аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цхьадолчохь кхин 100 аьлла дина. ХӀокхахь хьадалла долуш ду хьадисехь, Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маьждигехь дина хила долуш долу ламаз, тӀаккха диъ ламазал деза ду, иза Байтул-Макъдисехь динчу ламазал аьлла. ТӀаккха Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ла юшиканна», герга ду шуна боху. Цхьа зама йогӀур ю шуна. Цхьа зама я герга ю. «Ан якуна лир-раджули мислу шатани фарасихи минал арди, хьайсу яра минху Байтал-Макъдис, хайрун лаху минад-дунья джамиӀа». Ша муш охьабиллал ши говр дӀатосуш хила йолуш йолу, лелош хила болуш болу, муш охьабиллал йолуш йолу меттигера, И меттиг, эцу меттиг, Байтул-Макъдисехь шен хилар е, и дуьненал а, дуьненчу мел долунал а гӀоле хетар долуша, бусалба нах цхьана замангахьа, дукха эцу фитнаш хьаьвзина, керста нах хьаьвзина, бусалба нах дукха сатуьйсуш лаьтта герга ю шуна и меттига. Муха хеташна, пайхамар хьан аьлла иза, маца аьлла иза? ХӀара а пайхамара, тӀаккха цуьнан муӀжизаташах ду, Дала цуьнан хаийтинчу белхашех ду иза, тӀаьхьарчу замангахь Байтул-Макъдисехь хир долуш долу фитнаш, и фитнаш долуш цигара болуш болу бусалба нах гатбар, царна зуламаш дар, царна харцонаш дар, уьш байар, тӀаккха цигахь долуш долу и маьждига ларахь ваха а ва маьрша ца хилар, цу чохь Ӏибадат дан бухь болчара арара хилла а ца Ӏаш, чохь болчарна царна яккхий гаттонаш йолуш, фитнаш хьаьвзар ду цига боху маьӀна ду цуьнан аьлла. Тахана вайна гуш дерг ду иза. Оцу замангахь бусалба нах сатосур ду, кӀеззиг йолуш йолу меттиг а, и Байтул-Макъдис шена схьагуш хилчхьана, цхьа кӀеззиг йолуш йолу меттиг а, хӀо дуьненал а, хӀо дуьненчу хӀуманал а, дуьненчу мел долчу хӀуманал а гӀоле хетар йолуш, оццул а оцу маьждиге сатесна хир ду бусалба адам тӀаьхьарчу замангахь, муха хеташна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана ма-аллара, бусалба нах хьегош, цу чохь болуш болу бахархой, оцу махка бахархой, цигахь болуш болу Ӏаьрбой хьегош, церан хӀусамаш, бульдозераш схьа а ялош, йогӀуш, хӀаллакъеш, царна тӀе бомбанаш етташ, уьш бойуш, уьш бойуш гушшехь, цхьаьллиг цхьаъ Америке дуьйна дӀа ваха шек дӀа а воцуш. ТӀаккха шайн болх беш бу и Делан мостагӀий. Амма вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цхьа зама юха тӀаьхьа йогӀур ю и зуламхой, цхьа бош болу и зуламхой, и жуьгтий шайн барамел тӀехбевллачу хенахь, АллахӀ Дала бусалба нахана бакъвалур ю массо а агӀор тӀелата. Цхьана агӀор тӀелатар бац царна, го баьккхина тӀелатар бу царна бусалба нах. Бусалба нах го баьккхина тӀе а летар бу царна, цара хӀаллакбийр бу уьш, мичча левкъачу са бовлуьйтуш. Оцу замангахь, оцу хенахь и жуьгтий хӀаллакбеш, цига тӀебахана хила болуш болу бусалба нахана Дала даккхий караматаш лур ду, оцу караматашех ду и пен тӀехьа дӀалечкъий, Дала и пен тӀехь вистхуьлуьйтур бу. И тӀулг тӀехьа дӀалечкъий, и тӀулг тӀехь Дала цаьрга вистхуьлуьйтур бу, хӀай бусалба стаг схьавола, цунна тӀехьа дӀалечкъина Ӏаш жуьгти вахьа вий иза аьлла. Муха хеташна. И зама йогӀур ю баьхна вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана бусалба нахана хьов, тӀаккха христианский олуш хила болуш болу, хӀара дерриге дуьне цхьа а дин доцуш хила болуш болу нах тӀехь шайн дарбина Ӏаш бу уьш, тӀаккха цкъа мацца цкъа и яй кхехка а кхехкина, тӀехь Ӏийна болло иза, шен хан тӀекхаьчча АллахӀ Дала хӀаллакбийр бу уьш. Цул хьалха, кхин хьалха даиманна хила болуш болу зуламхой Дала хӀаллакбаре терра. Тахана уггар кӀеззиг вай дан дезарг хӀун ду аьлча, царна доӀанаш дар. Царна доӀанаш дар, тӀаккха ницкъ кхочу меттиг балахь, тӀаккха куьг кховдой меттиг балахь, царна шен далучу агӀор накъосталла дар, иза вай декъар ду. Вай хьалхо гуттар а царна тӀе бомбанаш етташ, гуттар а чӀогӀа уьш хьийзош, мацалла хьовзийначу хенахь, хӀинца а бац уьш кхин маьрша. Кхин маьршалла йолуш хӀума дац. Кхин цхьа цумаш царна вай, тӀаккха эцу хӀуманах дӀа а хьовзийна, вай хьекъалш, вай бӀаьрса дӀа а хьовзийна Ӏаш бу уьш, кхин гӀуллакх деш бу уьш кхидӀа. Тахана церан ярташ дӀахьокхуш бу уьш. Тахана церан керла ярташ дӀахьоькхуш бу уьш. Вай декхар хӀун ду аьлча, царна доӀанаш дар ду. Вай-м, алхьамдулиллахӀ, вай нохчийн къомо динарг чӀогӀа дукха хӀума дара хьалхо динарг. Шайн машенаш тӀехь дӀа а хӀиттош, ша мила ву ца хоуьйтуш, меллаша, цу чу кехаташ чу а дохкий, машенаш тӀехь дӀахӀиттош. Со волчу а хӀиттийра, кху метте а маьждиге хӀиттийра, эццахь стоянке хьаялийра. Кхин а иштта цхьа хьехамаш беш болчу нахе шайн машенаш тӀехь дӀалуш, шайн далуш хӀума ца хилча, машенаш тӀехь охьайохкуш, оццула чӀогӀа онахой бу вай, алхьамдулиллахӀ. Онахой болуш бу, дика нах болуш бу, АллахӀ Дала оцу хенахь кхидӀа а иштта бусалба нахана орца бовлуш болчу, комаьрша болчу нахана АллахӀ Дала дуьнен чохь а, эхартахь а диканца бекхам бойла. АллахӀ реза хуьлийла. Онахалла ю иза. Онахалла ю иза, тахана шен йош йолу машен тӀе охьа а воьссина, и машен дӀа а елла, дӀаваха дер деза. Ийман деза иза балха. Ийман деза, онахалла а еза. Иштта шега некъ беш хила долчу маьждигашех кхо маьждиг ду аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху маьждиге Делан дуьхьа некъ бихкина, хӀокху маьждиге Ӏибадат дина вогӀу со аьлла, шена бакъо елла долчу кхаа маьждигех. Аьлча, цо хӀун гойту, эцу кхаа маьждиге бен, оцциге а вахана Ӏибадат до ас бохуш, некъ бихкина ца воьду хьо. Эцу кхаа маьждигех цхьа маьждиг ду и Байтул-Макъдис. Уггаре хьалха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахдинарг: «لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد». Кхаа маьждиге бен, некъ бихкина, хӀокхе воьду со аьлла, цхьа некъ лаьцна, зиярате воьду ша аьлла, тӀаккха гӀур вац оцу кхаа маьждиге аьлча дерг, хьалхарниг вай хьаьжцӀа ду, шолгӀаниг Байтул-Макъдис ду, кхоалгӀаниг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара шен маьждиг ду аьлла-кх, Равдат ду иза. Цундела оцу тӀехь хьахийна а деана и Байтул-Макъдис. Юха цул тӀаьхьа дийцар тӀехь элира цо, оцу хьалхара долчу цо дина хила долчу шина доӀанна-м Дала цуьнан жоп деллера, и хӀун дара, дуьххьара дина хила долчу доӀанна Дала цуьнан паччахьалла далар, шегахь санна паччахьалла цхьаьнгахь кхин хир доцуш, иштта ша тамашийна белхаш шегахь болуш, шен паччахьалла далар, шолгӀаниг шена хьукмангахь нийса кхетам балар, нийса хьукам дан хаар далар, Ӏилма ду-кх цо шен дехнарг. Оцу шинна-м Дала цуьнан жоп деллера боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара шен жоп делла хилар далилашех, тӀе кӀеззиг цхьадолу далилаш хьадалийча, масалан, цара: «ففهمناها سليمان», Дала Къуръан чохь, тӀаккха цул хьалха йина хила йолуш йолу кхел, и нийса а йоцуш, кхин нийса хила йолуш йолу кхел, и хаар делира ша Сулайманан. ТӀаккха Сулайманца ша кепара кхел йира цигахь бохуш долу эццехь, и кхел яр, и нийса кхел яр, иза Ӏилма цуьнан делла хилар оцу аято билгалдоккху. Цул тӀаьхьа кхин цхьанне цхьана пайхамарна цхьанне ца делла хила долуш долу цхьацца хӀума цуьнан муьтӀахь дар, тамашийна белхаш цуьнан муьтӀахь бар, и паччахьалла цуьнан далар оцо тӀе нисво хӀокху аято. «وسخرنا له الريح», ша цуьнан муьтӀахь бира мох. Ойла йиш, мох. Динна хӀокхунна эскарца, хӀара хьуна луъучуьнга хьаэцча, муьлххачу махка охьа а вуьллуш. Оццула Дала и мох, «تجري بأمره», цуьнан омранца, «رخاء حيث أصاب», цуьнан цхьа а хьовзам бар доцуш, и лазавар доцуш, я цуьнан эскар лазар доцуш, цуьнан луъучуьнга дӀахьуш, цуьнан луъучуьнга дӀабоьдуш хила болуш болу мох. Цхьанне ца делла иза. Сулайманна бен. «والشياطين», иштта шайтӀанаш, джиннаш, АллахӀ Дала уьзуш муьтӀахь дина хиллера цара. Цара цхьадерш дара хьуна, «كل بناء وغواص», цхьадерш латта тӀехь, аренаш тӀехь гӀишлонаш еш дара хьуна. Тахана карайо вайн латта букъ тӀехь цхьа хьоьжуш тамашийна. ХӀара адамо йина хуьлийла дуй те хӀара хӀумаш? Адаман ялур юй те бохуш, хӀинца тахана и массо кран, вертолёт, мел долу доллуш а, ванах хӀара муха йина те бохуш, нах хьайре хир, яккхий гӀишлонаш ю-кх вайн. Хила тарло, оцу замангахь уьш джинаш йина хила тарло уьш. Аллаху аӀлам. Амма билгалдерг хӀун ду, Дала Къуръан чохь боху, яккхий гӀишлонаш йовзуш хиллера цо цаьрга. Оцу Сулайманца дацош хиллера уьш, Дала уьш сан муьтӀахь дина джинаш. И джинаш бес-бесара ницкъаш болуш ду, уьш даккхий ницкъаш долуш, инзаре даккхий ницкъаш болуш ду царах дуккха. «وغواص», цхьадерш хи чу а оьхуш, хӀорда буха а оьхуш, цу чуьра, тӀаккха цхьа жовхӀарш, тамашийна белхаш хьадохуш, иштта оцу Сулайман пайхамарна муьтӀахь дина хиллера уьш. ТӀаккха и муьтӀахь дерш уьш дара, «وآخرين مقرنين في الأصفاد», муьтӀахь доцуршна дуьхьал девлларш уьзуш дара, уьзуш таӀзар деш, дӀадихкина дара. ЗаьӀнаш санна дӀадихкина дара уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وأرجو أن يكون قد أعطي الثالثة». Ша дог ма догӀу, кхоалгӀачунна а, цуьнан кхоалгӀачу доӀанна а Дала цуьнан жоп делла хиларе дог ма догӀу ша аьлла. И хӀун дара? Оцу Масжидул Акъса эцциге Делан дуьхьа ламаз дан веана хила волуш волу стаг Дала гечдина бен ара ца валийтар. То есть мел долу къиношна Дала гечдар дехар цо. «وإنما رجا النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون الله قد أعطاه الثالثة أيضا». Дуьххьарлера шиъ делла хилар, Къуръанца пайхамар билгалдаьлла, кхоалгӀаниг цуьнан жоп делли а, пайхамар дог хӀунда дегӀира хьуна аьлча, кхоалгӀачунна. Оцу маьждиг чу вахана хила волуш волчун, ламаз дина араваьллачун Дала гечдар. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала цул хьалха дуьненан хьокъехь, дуьненах тасаделла, дуьнен чохь долуш долу белхашех цо дина хила долуш долу шина доӀанна Дала жоп делла хилча, ткъа эхарт балхана Дала муххале а цуьнан жоп делла хир ду бохуш долчу маьӀнехь пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дог догӀу, кхоалгӀачу доӀанна Дала цуьнан жоп делла хилар. Иштта хьадис дийцина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а шен чохь чулацам болуш, дуккха а шен кхетам болуш хуьлу вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан мел далийна хила долуш долу къамел. ЧӀогӀа чулацам болуш, дуккха а къамелаш далур долуш. Иштта цу тӀехь догӀуш хила долуш долу керла дийцар, 11-гӀа дийцар ду. Иза тамашийна бохк шена юкъахь хьахабина ду иза. Тахана вай ойла йича, тамашийна бохк бу иза, адамега борз йист хилар. ХӀара вай дуьйцуш хила долуш хьадис ша дерриш а бух болуш, Бухарис, Муслимс, иштта массо а хьадис Ӏилманехь шайна юкъахь барт тайна, массара а хӀара хьадис бух болуш ду. ХӀокхунна массо а цепочка нийса ю шуна, хӀокхунна текст нийса ю шуна аьлла, къеггина охьадиллина долу хьадисаш бен дац шуна вай хьадуьйцуш дерш. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара. Элчанех. Элчано элира аьлла цо хьадуьйцу. Вайн Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь: «بينما راع في غنمه». ТӀаккха цхьа жаӀу вара, шен жа дажош аренгахь вара иза. Иштта иза хьолехь а волуш, «عدا عليه الذئب», борз цуьнан жа тӀелетта, шен цхьа ахьар балахь цхьа мехьа тӀекхийтира боху иза. «فأخذ منها شاة». Цу юкъара катоьхна иза берзо шен, тӀаккха цхьа уьстагӀ хьаозийра боху, хьалецира боху. ТӀаккха и дӀахьош и болуш, «فطلبه الراعي», тӀаккха жаӀу шен кара Ӏуьллу хӀуманца цуьнан тӀаккха мешкаш яьссина гара иза хьабаккха тӀаьхьавелира. ТӀаккха и тӀаьхьаваьлча, хьала а вахьа а, ша лара ца йича, берзо а саца а сецна, и шен багахь болуш болу уьстагӀ дӀа а хецна, вайш, «فالتفت إليه الذئب», борз цуьнга юха а йирзина, цо элира боху: «من لها يوم السبع؟» Шен Ӏалашдеш цхьа а жаӀу воцуш, хӀара жа ша дисинчу хенахь, хӀокхеран Ӏуьналла хьан дийр ду и де тӀедагӀахь? Оцу денахь иштта де ду иза, ша бен хӀара жа Ӏалашдеш дага хир вац. И де тӀедагӀахь, тӀаккха хӀун дан воллу хьо хӀинца-м, и тӀехь дуьйцур ду вай, Дала суна делла хила долуш рицкъ соьгара хьадаьккхира аьлла, и борз оцу адамега, и жаӀуга йист хилира. И жаӀу вай тӀехь дуьйцур ду, жуьгти хилла, бусулба а ца хилла иза. Иштта, «وبينما رجل يسوق بقرة», иштта цуьнан царний пайхамар изза хилла йолуш йолу хьайбанаш, акхарой адамех йист хилар шолгӀа меттиг билгалбира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа стаг вара, бежан, шен бежан дуй, тӀе а хиъна, цу тӀе мохь тӀе а боьттина, воьдуш вара иза, говр санна, эмкал санна. «فالتفت إليه», и бежан цуьнга хьахьаьжна, «فكلمته», цо цуьнга адамийн маттахь къамел дира боху. Цо элира: «إني لم أخلق لهذا», ша эмкал санна, я говр санна, я вир санна, тӀе а хиъна, хехка кхоьллина яц ша Дала. «ولكني خلقت للحرث», делахь а Дала ша кхоьллина ю хӀара ялта аха, цхьана замангахь ялта охуш, латта охуш, латта охуш, эцу балхана кхоьллина ма ю ша аьлча, «قال الناس», тӀаккха и стаг и дийцича, наха цуьнга ладоьгӀча, наха элира: «سبحان الله, боккха бохк бу хӀара», аьлла, цара и элира. Цара и аьлча, тӀаккха пайхамар боху: «قال النبي», тӀаккха хӀара дийцинчун дуьххьале хилла долуш долу хьал хилларг дара, шолгӀа хилларг а иштта хилла бохк бу иза, и ши случай меттиг йийца а йийцина, цкъа борз йист хилла жаӀу, шолгӀа бежан дист хилла шен долуш волчуьнга, ша хехка ма хехка, Дала ша хехка кхоьллина яц аьлла. И дийцинчу хенахь пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإني أؤمن بذلك», ша тешаш ву оцунах аьлла. Билггал тешаш ву ша цунах аьлла. ТӀаьхьа вай дуьйцур ду, тӀаккха, хӀунда аьлча АллахӀана цхьа а хӀума хала доцу дела. Кхана догӀучу къематдийнахь хӀара хьан пӀелг юьхьигаш а, уьзуш а, мотт болуш а, батт йолуш а, Дала дӀа а хӀиттийна, хьан пӀелг буьхьигаш тӀехь, кхана догӀучу къематдийнахь Дала дистхуьлуьйтур долуш волчу АллахӀ Далла и хала ца хилар. Ва хьалха дийцира-кх, хьан пӀелг буьхьигаш тӀехь кхана догӀучу къематдийнахь хьуна тоьшалла дийр ду аьлла. Хьан дерриге дегӀо, хьан дерриге дегӀан меженаш тӀехь шаьш летийна хила долуш долу къинош хьадуьйцур ду аьлла. Цундела шен луъург юьстахуьлуьйтуш верг ву АллахӀ. Шен лууш долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву АллахӀ Дела. «وما ذلك على الله بعزيز». АллахӀана цхьа а хӀума хала дац, деза дац. ТӀаккха пайхамар боху, ша цунах тешаш ма ву, ва Абу Бакр, Абу Бакр цунах тешаш ма ву, ва Ӏумар ибн Хаттаб, иштта Хаттабан кӀант Ӏумар цунах тешаш ма ву аьлла. ТӀаьхьа вай дуьйцур ду иза, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хенахь Абу Бакр вацара цуьнан уллехь, оцу хенахь Ӏумар вацара цуьнан уллехь, ша и дуьйцучу хенахь, юха вай дуьйцур долу дуьххьара и жуьгти волуш волу и жаӀу, и берзо шега вистхилар, тӀе а веана, цо и дийцар шен цецваьлла пайхамаре дийцича, бусулба вац оцу хенахь иза. ТӀаккха оцу хенахь а хӀара шиъ уллехь вац, ХӀара шиъ пайхамар цхьаьна хьажийна, тӀеман гӀуллакхана цхьаьна вахийтина а ву, хӀетте пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен улле шина накъост, Абу-Бакар, Ӏумарех жоп делла-кх цо. ХӀунда аьлча шена хаьа дела, и шиъ билггал цунах тешар вуй, ша тешачух и шиъ тешар вуй хаьа дела, цаьршиннах жоп делла цо. Ша а тешаш ма ву цунах, шен доттагӀа Абу-Бакар, шен доттагӀа Ӏумар тешаш ма ву цунах. Ма доккха тоьшалла ду иза пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу-Бакарна а, Ӏумарна а, вайн элчано динарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а дохийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса долчуьнга ла а дугӀуш, нийсарг хьа а оьцуш, цуьнах пайда а оьцуш, ийманаш чӀагӀдан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, иншааллахӀ. ТӀедогӀучу хьехамехь иштта дӀа а дийцарх лаьцна вай дуьйцур ду вай, цу юкъахь вайна болуш болу пайданаш схьа а бохур ду вай. Цул тӀаьхьа вай ала лууш долу цхьацца хӀума эр ду вай, иза хӀун дара аьлча, и нах бара, тӀаккха